Idol, ang laking bato. Bato. Laking Kalimbang. Tigo. Idol. Nakalaman eh. Oh, dalawa. Idol oh. Bahala. Oh, save. Idol oh. Laking bato. Stone. Sarap buhatin yan oh. Laki, big. Ang tigo na yan, idol. Laki oh. Idol na Kalimbang oh. Big. Kalimbang. Ito, maliit. Dalawa. Thanks for watching video na lang mga idol ko. Like and share. Please subscribe. Bye. Like and share. Please subscribe.